gitu jadinya.
Saja
kondo pikiran denai ko nan katani ayo denai jadi kete bala kirang tuo oyama jandi paso denai kawin jorang tuo indak kasa sua. Mencari nangka tuju kok dapet nan di hati amak kata ujuo kok kayo kok bansai asa pilihan denai oyama jandi paso denai kawin jorang tuo indak kasa sua.
hati.